Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, farjan ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha. Kullu muhdatsatin bid'ah, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. InsyaAllah pada malam ni kita mula baca kitab kita yang baru, iaitu kitab Jam'ul Fawaid wa Jawahirul Qala'id yang dikarang oleh Al-Allamah Al-Alimur Rabbani Al-Syekh Daud Fatani. Sebelum kita baca, mari sama-sama kita menghadiahkan Fatihah kepada Mustafa Muhammadin sallallahu ta'ala wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kedua, Fatihah selaku doa untuk Syekh Daud Fatani. Semoga dengan kita baca kitab dia, kita dapat banyak manfaat untuk agama kita, untuk akhirat kita, dan semoga mendapat keberkatan ilmu beliau yang melalui karangannya ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum kita baca kitab beliau, kita tahu sejarahnya secara ringkas insya-Allah, bahawa nama penuh beliau adalah Al-Allamatu Al-Alimul Arif Ar-Rabbani Al-Syekh Wan Daud bin Syekh Wan Abdullah bin Syekh Wan Idris. Jadi beliau, ayah dia pun juga ulama, Tok Wan juga ulama. Ibunya bernama Fatimah, dan asal usul ibu daripada Syekh Daud adalah Melayu Champa Kamboja. Melayu Champa Kamboja, itu asal mak dia, Fatimah. Kelahiran dia, Syekh Daud, adalah Kampung Parit, Sungai Krisik. Saya pindah tempat tu, dan mungkin jamaah sudah pergi tempat tersebut. Hari lahir beliau adalah 7 Mayu 7 bulan 5 1769 miladiah. 1769 miladiah. Maknanya kalau kita kira dengan tahun sekarang, sudah hampir 173 tahun meninggal dunia. Hampir 200-an lah. Beliau meninggal dunia. Dan beliau meninggal dunia pada hari Khamis 22 Rajab 1263 Hijriah. Sekarang kita berada 1440 Hijriah. Ya. Dan meninggalnya di kota Taif, bukan di Mekah. Di Taif. Sebab itu bila kita ziarah ke Taif, dia bersama kuburan dia dengan sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah bin Abbas, ke Taif. Kami pun pergi juga hari itu, tapi tak, dan masa itu tertutup kuburan itu, dah sampai masa sebelum zuhur atau sebelum itu, jadi mereka tutup. Nanti lagi buka lagi berapa jam baru boleh kita ziarah. Tapi dari luar lah kita dapat. Di situlah dimakamkan
Syekh Daud Patani. Tapi satu perkara yang luar biasa maknanya, ulama-ulama ni memang dari kecilnya sudah ada ciri tanda-tandanya. Bagaimana imam kita Imam Syafi'i, bila dia imam kita Imam Syafi'i belajar di Imam Malik, Imam Malik nampak dah melalui firasat dia, kamu kena jaga diri kamu, jaga hati kamu, jaga nur yang ada pada diri kamu. Dan apa yang dikatakan oleh ulama betul. Begitu juga imam kita Imam Nawawi, waktu kecil firasat seorang ulama di Palestin, dia tengok, oh ni budak ni bakal jadi orang mulia pada si Allah. Begitu juga cerita Syekh Daud Patani ni. Jadi waktu dia main di Sungai Krisik tu, dengan ramai orang-orang main, budak-budak sama dia, datanglah seorang ulama sufi dari Yaman. Tapi yang dipegangnya oleh ulama itu dia Syekh Daud saja ni. Sedangkan ramai budak-budak main dengan dia saja dipegang, dengan sambil dia sapu kepala dia, usap kepalanya ulama besar ni. Maka semua orang yang lain pun heran, pasal apa ni? Pilih dia saja, budak-budak yang lain tak pegang kepala. Apa jawaban ulama ni? Bahawa dia kata budak ni esok dialah menjadi bintang yang berkilauan, bulan purnama budak ni, mata bersinar, kata ulama tasawuf itu yang datang dari negeri Yaman ke negeri bumi Patani zaman. Dan kita pun tahu, tetapi kenapa dia sampai keluar dari Patani? Umur berapa dia daripada Patani? Pada masa itu berlaku perang, serangan Siam terhadap Patani kali yang kelima, dan di sini kalah total Raja Patani pada masa itu, dan sampai dia boleh masuk ke istana tentara Siam, dan masjid Sultan Muzaffar Shah yang ada kat Krisik dibakar zaman itu. Istana dibakar, masjid pun dibakar oleh tentara Siam zaman itu. Maka danlah dia menyelamatkan dirinya oleh Syekh Daud Patani dalam umur dia masa itu 17 tahun. Umur 17 tahun. Kemana dia selamatkan dirinya adalah pergi ke Terengganu. Di situlah dia duduk di Terengganu. Apa namanya, duduk di Terengganu, di Pulau Duyung, tempat dia duduk. Lepas itu dia mengaji, pergi ke Aceh, mengaji 2 tahun di Aceh. Barulah dia berangkat ke Mekah. Di Mekah dia ada belajar sehingga menjadi ulama yang terulung di Asia ni, dengan karangan-karangannya yang begitu banyak yang kita baca semua di Asia ni, kita baca karangan dia, bahkan tulisan Arab dia di negara-negara Arab baca. Karangan beliau banyak yang dituliskan, mungkin 200 lebih kitab yang dikarang oleh beliau pada masa itu. Dan dia sibuk di zaman itu di Mekah, selain dia mengurus orang-orang jamaah haji, sehingga dia dilantik menjadi Amirul Hujjaj. Istilahnya di zaman dulu, Amirul Hujjaj, ketua haji Asia ni, maka dia dilantik di Mekah untuk mengurus orang-orang jamaah haji kita dari Malaysia dan juga dari Brunei, dari Indon, semuanya. Ya urus dulu zaman itu. Dan bila beliau belajar pada ulama-ulama hebat, tapi dan dia balik juga pada umur sudah 40-an lah. Dia balik, mungkin berlaku perang, maka dia pun ikut perang pada masa itu. Perang secara besar-besaran atau disebut dengan perang sabilillah. Dulu di zaman-zaman silam ni namanya perang sabil istilahnya. Dan selepas itu baru dia patah balik ke Mekah. 3 kali dia balik ke Patani,
Pertama berlaku perang dia balik, yang kedua dia pergi ziarah ke Sambas, iaitu di Kalimantan. Begitu juga yang ketiga dia balik waktu dia tengok keluarga dia ke Terengganu, baru dia balik Patani. Itu secara ringkas para jamaah riwayat hidup daripada Sayyidul Fatani. Jadi mudah-mudahan kitab yang kita baca, kitab beliau, mudah-mudahan banyak memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yu'til hikmata man yasha. Di atas kitab tu dimulakan dengan yu'til hikmata man yasha. Bila Allah menghendaki hikmah itu kepada siapa yang hendakinya. Ilmu ini bukan semua kita mudah boleh dapat. Ada kalanya orang cepat dapat, ada kalanya lambat. Itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Yu'til hikmata may yasha. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Sambungan ayat itu. Allah memberi hikmahnya, kata-katanya sama ada berbentuk Al-Quran maupun hadis Nabi, kata-kata yang mulia, kata-kata hikmah kepada siapa yang dikehendakinya. Dan orang yang telah diberikan kata-kata hikmah ni, faham Al-Quran contohnya, faham hadis Nabi, faham hukum hakam ni, maka itulah kebaikan segala-galanya. Tak ada satu kebaikan yang paling mulia dianugerahkan kita oleh Allah melainkan yang nama ilmu Allah Subhanahu wa taala. Maka itu sebabnya Nabi kita disuruh berdoa setiap hari. Dia tak suruh berdoa Rabbi zidni ilma, dia tak kata Rabbi zidni mala, tambah aku harta dak. Atau Rabbi zidni jaha, tambah pangkat dak. Yang disuruh minta Rabbi zidni ilma. Karena dengan ilmu kita boleh memperbaiki diri kita, dengan ilmu boleh memperbaiki akhirat kita dan juga dunia kita. Kumulai dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah bagi segala hambanya, lagi amat kasih sayang yang akan segala hamba yang mukmin di negeri akhirat. Itu makna kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setiap perkara hendaklah kita mulakan dengan basmalah. Makan kita dengan bismillah, pakaian dengan bismillah, berjalan mula dengan bismillah, agar barakah kita punya hidup bila kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim kepada perkara-perkara yang baik, bukan perkara yang tidak baik. Alhamdulillahilladzi khabba'a hikmatahu liman syaa min ahlil wilayat. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang menaruh akan hikmatnya bagi orang yang dikehendakinya. Jadi Allah sembunyikan hikmah itu kepada siapa dia kehendakinya. Ditaruhnya oleh Allah, disimpankannya oleh Allah. Hikmat itu pada siapa dia kehendaki. Min ahlil wilayat, daripada ahli bagi wilayahnya. Artinya yang mana orang yang dapat kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia menjadi wilayahnya, menjadi walinya, kekasihnya dan lain sebagainya. Itu makna al-wilayah. Wa abrazaha liman jaliya li ma'ani asrarihimul bayyinah min khawas ibadih. Dan juga Allah menyatakan dia, apa yang dinyatakannya? Dinyatakan hikmat tadi. Allah nyampakkan, Allah nyatakan hikmat itu bagi orang yang nyata cahaya rahsia mereka. Jadi melalui hikmah ini maka nampaklah nur pada diri kita sebagai orang Islam. Kelebihan kita, perbezaan kita antara yang Islam dengan bukan Islam melalui hikmah yang diberi kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah yang datang daripada Allah itulah nur, cahaya kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan bentuk itu adalah benda rahsia, bukan benda yang boleh diketahui oleh sesiapa pun. Rahsia. Tadi ada salah seorang sahabat cerita sama saya di Patani, ada seorang diberikan oleh Allah hikmah, beli
Wahal mengaji tak lama, tapi beri dia kitab apa saja dia boleh terangkan, dia boleh baca. Nah itu. Masa mengaji dia singkat, tapi dia boleh tahu semua kitab yang lain yang belum dibaca, dia boleh tahu. Itu namanya hikmah. Yang kita nak mengaji kita sedikit, tapi ilmu yang diberi oleh Allah lebih banyak. Sebab yang nama kita manusia, usaha ini sikit, tapi yang lebih dibagi banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita inginkan dalam hidup kita. Amalan kita sikit tapi pahala yang banyak. Macam tu juga dalam bab ilmu itu sendiri. Rahasia-rahasia yang jelas ya, daripada khawas segala hambanya, yang jelas, yang terang daripada sekalian hambanya. Rahasia-rahasia mereka yang ketinggian daripada khawas. Khawas maknanya orang-orang tertentu saja, bukan secara awam, secara umum diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu beza orang yang awam dan yang orang yang khawas yang diberi oleh Allah taala. Macam puasa lah, ulama kita biasa bila datang Ramadan bagikan puasa. Ada puasa orang awam, ada puasa orang khawas, ada puasa orang khawasul khawas. Begitu dalam diri hamba-hamba Allah ni ada orang yang khawas. Nilai ibadahnya juga berbeza dengan kita yang awam ni. Adz-dzakirina Allah katsiran wadz-dzakirati, yang banyak menyebut akan Allah daripada lelaki dan perempuan. Siapa yang khawas ini ingin menjadi orang yang khawas, banyak zikir, banyak menyebut nama Allah. Zakirin Allah yang tidak terbatas. Berapa zikir istighfarnya? Bukan 3 kali, bukan 100, bukan 200. Kasir ni banyaklah, tak boleh dihitung. Dari kalangan lelaki dan perempuan boleh menjadi orang yang khawas dengan melalui banyak zikrullah, az-zikrullah. Sehingga saya terbaca dalam sebuah kitab, Gunung Ganang ini bertanya satu sama lain pada gunung dia. Ya, kita tak tahu kan, benda yang di dunia ni boleh bertasbih, boleh bercakap mengikut kehendak Allah. Maka gunung tu tanya gunung yang lain, ada tak lalu tadi di dekat kamu zakirul lillah, orang yang sentiasa zikir kepada Allah? Tanya kawan dia, gunung, ada tak lalu di hadapan kamu, di celah-celah kamu tadi, orang yang berzikir kepada Allah? Ini menunjukkan mulianya sampai makhluk yang tidak ada akal pun cinta kepada orang yang zikrullah subhanahu wa ta'ala. Maka kita letakkan diri kita menjadi orang yang zikrullah. Wa absaha lahjatahu bil kalimi wal mawa'idil hasanati wal hikamil ilahiyat. Dan Allah telah menyatakan perkataannya yang fasih, iaitu Quran lah. Tak ada perkataan yang paling fasih melainkan Quran. Baik itu orang Arab sampai sekarang tak boleh nak mengarang macam Quran. Yang dalam Quran banyak ayat-ayat yang mengajak orang yang tak percaya dengan Quran, cobalah karang macam Quran. Tak payah banyak, sebaris saja, sampai la pun tak ada yang sanggup untuk mengarang seperti kecantikan, kemanisan, keindahan yang ada dalam Quran itu. Jadi Allah kata Imam Sayyid Daud Patani kata absahalah jatahu, dan telah menyatakan oleh Allah perkataannya, yaitu Al-Quran yang fasih dengan kalam. Berbicara Allah dalam Al-Quran berbagai-bagai bentuknya. Bagaimana kita merasakan bila kita baca Quran, kesan dalam jiwa kita, kesan dalam diri kita. Itu menunjukkan kefasihan Al-Quran. Dan juga beberapa pengajaran yang kita dapat, bukan hanya bacaan. Quran itu bukan bacaan. Dia tak sama macam kitab Taurat. Taurat itu bacaan, dia baca bentuk nasihat saja, tapi hukum hakam tak ada. Sikit sangat hukum hakamnya.
Tapi Quran kita lengkap, sempurna, mukjizat yang kekal abadi sampai hari kiamat. Dia tak sama dengan Taurat Injil yang berubah berapa kali perubahan dah. Bila ketua pastor itu lain, maka akan dirubah lain-lain. Quran tak boleh diselewengkan, tak boleh dipalsukan Quran. Ini kehebatan Quran, mukjizat Rasulullah SAW dan kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Yang kebajikan, artinya semua pengajaran dalam Quran membawa kepada kebaikan-kebaikan. Baca saja satu huruf dah satu pahala. Bulan Ramadan 10 pahala kita dapat. Baik itu kita usaha meningkatkan pahala kita dalam bulan Ramadan dengan bacaan Al-Quran kita, insya-Allah. Yang kebajikan dan hikmah yang bangsa ilahiyat, memenuhi, mengandungi kata-kata hikmah. Kata-kata yang bila kita dengar, kita akan merasa seronok, nikmat dengar. Dan berkesan sampai bila-bila. Quran itu bukan macam nyanyi, bukan macam cakap orang dah. Itu bedanya dengan kalimat-kalimatnya. Dan mengandungi hikmah-hikmah yang berbentuk ilahiyat yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, berbentuk ketuhanan. Liyantafi'a biha min ahli sa'adati wa ahli al-inayat, supaya boleh memberi manfaat dengan dia daripada orang yang ahli dapat bahagia dan ahli bagi orang dapat petunjuk. Melalui Al-Quran kita ambil pengajaran dari situ, kita ambil manfaat petunjuk-petunjuk dari situ, maka kita boleh menjadi orang yang bahagia dunia kita dan akhirat kita. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil mab'uthi bin nasahil jaliyat. Rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad SAW yang dibangkitkan dengan pengajaran dan nasihat yang amat nyata. Maknanya Syed Al-Fatwani juga tidak lupa untuk menyebut salat dan salam kepada Rasulullah SAW, yang Nabi kita diutus untuk apa? Nabi kita itu bin nasaih, membawa nasihat-nasihat kepada kita sebagai umatnya. Semua ajaran Nabi kita nasihat-nasihat yang amat jelas. Liman lahu basirah min ahli raghabat. Tapi kepada siapakah yang boleh mengambil nasihat-nasihat tadi? Bagi orang yang ada baginya mata hati. Walaupun dia punya mata macam kita ni, tapi mata hati dia tidak terbuka, mata hati dia tak celek, mata hati dia tak ada nur, maka tak boleh menerima. Sebab itu kita perlu pupuk hati kita ni senantiasa hidup dalam diri kita. Jadi bukan yang hidup itu yang celek mata dia. Walaupun celek mata tapi buta hati dia, tak ada makna. Walaupun dia buta mata dia, hati dia celek, ibadat kepada Allah Ta'ala, memahami kandungan Quran dan hadis Nabi, itulah orang yang celek. Liman lahu basiratu min ahli raghabat, bagi orang-orang yang baginya mata hati daripada orang yang kegemaran kebajikan. Kegemaran kebajikan. Wa ala alihi wa ashabil ladina badzalu mihjatahum linusi ahli ta'at. Dan juga ucapan salat dan salam kepada keluarga Nabi dan sahabat-sahabatnya, segala sahabatnya yang telah membuangkan kemauluannya, artinya membuangkan segala kendak nafsunya. Para sahabat, istilah bahasa dulu, bukan kemaluan tu yang kita ni dah. Kemaluan tu maknanya segala jenis sifat malu dibuang oleh para sahabat untuk perjuangkan agama kita ni. Tu makna kalimat tu. Mereka bertungkuh lumuh, tinggalkan negara mereka, tinggalkan anak pinak mereka untuk berdakwah sampai ke Afrika. Islam terkenal sampai semua terbuka. Afrika dapat ditakluki di zaman itu. Ini menunjukkan peranan dari kalangan keluarga Nabi dan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memberi nasihat bagi ahli taat. Jadi para sahabat Nabi pergi ke mana-mana
untuk berdakwah, memberi nasihat kepada orang-orang yang mau mendapat ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa 'ala tabi'in wa tabi'it tabi'in bil karamat. Ini masih mukadimah Syekh Daud kita. Dan juga salat dan salam kepada para tabi'in, tabi'it tabi'in, selepas para sahabat yang hanya jumpa sahabat, itu namanya tabi'in, tabi'it tabi'in, yang jumpa tabi'in yang awal, bil karamat, dan atas segala tabi'in, yaitu yang berjumpa dengan sahabat, dan tabi'it tabi'in itu yang berjumpa dengan sahabat dengan beberapa karamat, yakni amal-amal yang soleh. Allah bagi kepada para nabi namanya mukjizat, yang diberikan kepada para tabi'it tabi'in adalah namanya karamat, kemuliaan, amal-amal yang soleh, yang tinggi kedudukan mulianya dengan amal mereka. Wa ba'du, selepas daripada muqaddimah, selepas daripada selawat, fahadi fawaidu jaliyatun wa kalimatun saniyat wa nasayutahi zahiratun wa hikayatu ahlillahi wassalihin almustahsanat. Kemudian daripada itu, kata Syekh Daud, inilah beberapa faedah. Jadi kitab kita nama dia Jam'ul Fawaid, himpunan beberapa faedah. Inilah dia, kata beliau, daripada beberapa faedah yang amat nyata. Banyak faedah, nanti setelah kita baca bagaimana kita dapat mengetahui yang disebut oleh beliau, sebab kita belum baca lagi. Kalau beliau mengarang, dia tahulah nikmat-nikmat, kelebihan-kelebihan yang ada dalam tajuk-tajuk yang akan datang. Dan beberapa kalimat yang tinggi-tinggi, dan beberapa nasihat yang amat nyata, dan beberapa hikayat bagi ahlillah, artinya cerita-cerita ahlullah ni, orang-orang yang soleh dari kalangan hamba-hamba Allah yang dekat dengan Allah, dan salihin yang elok. Rahimallahu mra'an tadabbara ma fiha wa i'tabara wa amila bima fi wa ikhtabara minal hukmil minal hikamil ilahiyat wa nasaih jaliyat. Telah mengasihani Allah Subhanahu wa taala akan seseorang yang mengira-ngirakan. Di sini sebenarnya mengira-ngira ni maknanya bahasa kita zaman sekarang yang merenung. Mengira-ngira, merenung. Zaman dulu sebut, orang sedang duduk macam ni, dia sedang mengira-ngira. Orang dulu bahasa dia. Kita sekarang sedang tadabbur, merenung, fikir. Itu makna mengira-ngira. Mengira-ngirakan barang yang tersebut di dalamnya. Apa yang ada dalam kitab ni maknanya perlu kita renung, perlu kita fikir, boleh kita mengambil dan mengambil i'tibar, pengajaran-pengajaran, dan mengamalkan dengan barang yang terkandung padanya, supaya kita boleh beramal dengan terkandung dalam kitab kita ini, dan mencobakan daripada beberapa hikmat yang dibangsakan daripada Tuhan. Dan beliau senantiasa mendatangkan karangan kitab ni tidak terlepas daripada ayat-ayat Allah yang berhubungan kait dengan Quran. Maksudnya itu dibangsakan daripada Tuhan. Dia tak bukan hasil pikiran Syekh Daud dah. Dia ada dalil-dalil daripada Quran dan beberapa nasihat yang amat nyata. Iltaqattuha, itu min kutubil qaum minal ahaditsin nabawiyat wa atharis sahabah wa ahlil wilayat. Aku pungut, kata beliau, iltaqatuha, aku pungut akan dia daripada kitab-kitab ahli tasawuf. Jadi beliau banyak juga mendatangkan dalam kitab kita ini cakap-cakap, kata-kata ulama-ulama tasawuf. Daripada kalangan ulama-ulama ahli tasawuf, daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga hadis Nabi akan dimasukkan dalam tajuk-tajuk kita yang akan kita baca ni insya-Allah, dan juga terkandung di dalamnya kata-kata sahabat. Yang dari Nabi namanya hadis, yang dari sahabat namanya athar. Bahasa kita, bahasa istilah orang mengaji hadis namanya athar, atharus sahabah. Datang dari sahabat tu namanya athar. Kalau datang dari Nabi, cakap Nabi tu nama hadis. Kalau cakap sahabat tu namanya athar.
daripada beberapa hadis Nabi SAW dan perkataan sahabat dan ahli wilayat. Apa maksud ahli wilayat? Orang-orang yang menjadi wali-wali Allah, ahlul wilayat, dari kalau ulama-ulama besar lah setelah kita ni. Jazakumullahu anna wa ummati Muhammadin khairal bariyat, telah membalaskan mereka oleh Allah Ta'ala daripada kami dan daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebaik-baiknya. Jadi beliau mengatakan semoga, dia doa semoga Allah membalas dengan sebab mereka kepada kami. Kita lah yang baca kitab ni, semoga dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada beliau Syekh Daud dan daripada umat Muhammad yang sebaik-baik umat. Umat Nabi Muhammad SAW yang sebaik-baik kemudian. Dalam kitab tu sebenarnya yang sebaik-baik umat, jadilah bahasa kita ringkas zaman lain. Wa narjullahal karimal mannanat taufiqa lis-sawabi walit tariqil wadihat, dan kami harap akan Allah Tuhan yang amat pemurah lagi yang mempunyai bangkitnya. Artinya bukanlah maknanya bangkit di situ bangkit daripada kubur, dah, yang mempunyai karunia-karunia. Manan hanya pemberian yang banyak. Itu maknanya tapi diartikan bangkit lah di situ dalam kitab kita. Yang mempunyai bangkitnya, bangkitan. Maksudnya yang banyak manan, nikmat-nikmat, anugerah-anugerah bagi jalan yang betul, at-taufiq lis-shawab, jalan yang betul, dan turuk, jalan-jalan yang nyata. Maknanya kita mengharap kepada Allah semoga Allah senantiasa beri kita taufik, beri kita hidayahnya ke jalan yang betul, jalan yang benar. Itu maksud kalimat tadi. Wasammaituha, dan aku namakan akan kitab ini. Dinamakan kitab dia apa nama kitab ini? Jam'al Fawaida wa Jawahiral Qalaida. Aku namakan dia kitab ini, kata Syekh Daud kita ni, Jam'al Fawaid wa Jawahiral Qalaid. Apa makna dia? Yakni perhimpunan beberapa faedah. Jadi dalam kitab ni banyak faedah-faedah yang saya susun, yang saya himpun dan saya bukukan macam ni satu kitab, kata beliau. Dan juga kata beliau adalah beberapa permata yang indah-indah lagi tinggi. Maknanya bahasa-bahasa yang kita dapat, pengajaran yang kita dapat macamlah permata-permata yang sangat mahal. Jadi ulama dulu, permata mutiara itu, iaitu cakap ulama yang mulia-mulia, itulah namanya mutiara. Tu. Kita mutiara yang memang dipakai oleh yang perempuan lah. Itu mutiara. Mereka dah mutiara bagi mereka kata-kata ulama, kata-kata hikmah yang keluar pada mulut ulama yang dekat solat, yang dekat sembahyang dengan mereka, yang dekat sembahyang dengan Allah. Itulah yang dianggap mutiara hikmah. Wallahal mas'ula an yaj'alaha khalisahil karim wa hadiyatan ila ruhin nabil karim wa ayanfa'ani biha wal muslimin. Apa kata beliau? Bermula Allah Subhanahu wa taala yang tempat diminta. Artinya kepada Allah saja tempat kita minta. Pada Allah saja tempat kita minta. Bermula Allah SWT yang dipinta, bahawa menjadikan ia akan tulus ikhlas. Artinya semoga Allah menjadikan apa karangan yang dikarang oleh beliau ini, semoga dijadikan ikhlas karena Allah. Syekh Daud berdoa, apa yang aku buat ini semoga Allah jadikan ku ikhlas mengarangnya, tak ada tujuan kepentingan apa-apa. Baik itu sampailah kita baca kitab ni. Coba orang kalau ada tujuan komersial, ingin dapat duit dengan kitab dia, lama ditau oleh orang kitab. Lama ditau. Macam kita mengaji kat universiti kat sini, kat luar negeri lah. Tapi dibuatkan kita buku. Bukan kita buku. Ni baca, dia kata balik pada mahasiswa-mahasiswa. Habis periksa, tapi tahu tak ada pungut. Tengok kalau pergi ke Azhar, kat Mesir, kat tingkap-tingkap penuh buku bila kita habis periksa. Dibuang tahu. Dan kan dalam tu ayat Quran ada, semua ada. Tapi dibuat oleh mereka.
Mungkin tak ikhlas, nak duit. Duit. Hanya tak ada kesan. Kita nak baca pun tak boleh kita nak. Gitulah. Tapi mereka ni Masya Allah, sampailah berapa 200 tahun dah orang baca kitab ni. Bayangkan, menunjukkan ikhlasnya Syekh Daud Patani. Tu. Para ulama dulu mengarang untuk manfaat kita. Bukan tujuan dunia dah, tak ada tujuan dunia. Itu maksud kalimat. Bermula Allah Subhanahu wa taala yang tempat minta, semoga dijadikan akan tulisan ini ikhlas bagi wajahnya karena Allah yang mulia, dan menjadikan pahalanya hadiah kepada roh Nabi. Coba, pahala dia karang kitab ini bukan untuk diri dia saja, semoga untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia, dan juga memberi manfaat dengan dia akan aku pahalanya, dan untuk semua orang Islam. Masya Allah, tabarakallah. Orang dulu dia berbagi pahala. Bukan macam kita pun tak cukup lah nak bagi siapa. Kita sendiri tak cukup, nak bagi orang pun lagi bankrupt kita. Dia ada orang dulu, ya Allah, bagi pahala. Masya Allah, tabarakallah, mulianya. Wa dakhiratan liyaumin yafrahul mu'minun al mu'minat, dan bahawa menjadikan di atas semoga kitab ini dijadikan oleh Allah pertaruhan pahalanya. Artinya mengharap kepada Allah Ta'ala semoga menjadi simpanan pada hari nanti pahalanya itu bagi hari kiamat yang kesukaan segala orang mukminun. Artinya tidak ada lain, bila kita baca kitab ni, pahalanya akan disimpankan kita oleh Allah. Esok tempat kita bergembira seronok. Walaupun sekarang mungkin kita susah tengok, payah. Bacaan kitab lama ni memang susah lah. Kecuali bahasa kita sekarang senang nak baca. Tapi susah kita memikirkan dia. Mungkin para jamaah tak baca. Saya baca 2 kali 3 kali ni dulu sebelum saya main. Saya baca 3 kali 4 kali. Saya cari kitab lain lagi, betul tak betul. Saya tengok. Dulu. Saya letih dulu. Tapi seronok. Biar kita letih, seronok, nikmat. Baca kitab orang-orang lama ni. Banyak kita dapat manfaatnya. Baik para jamaah. Dan bahawa menjadikan akan dia pertaruhan pahalanya itu bagi hari kiamat yang kesukaan segala orang mukminun, laki-laki dan segala minat perempuan. Tak ada benda yang paling kita cari pada hari kiamat, pahala kita lah. Mana nak cari nasi lemak di akhirat? Tak ada dah. Lah kita cari nasi lemak. Di akhirat semua kita cari mana pahala. Baik, itu yang bawa kita ke surga Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dia kata oleh beliau, wa hadza awanun syar'iyyun bil maqsudi musta'inan billah mu'tamidan min faidi khairil bariyat amin ya rabbal alamin. Dan inilah kata beliau, ketika masukku pada maksud hal keadaan minta tolong aku dengan Allah. Artinya apa? Sewaktu dia karang kitab ni bukan terus karang tulis dah. Dia berdoa, dia istikharah dulu, dia sembahyang dulu Syekh Daud. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya sampai kepada tujuan. Ulama dulu sembahyang dulu, tak nampak satu malam, sembahyang lagi sampai 7 kali sembahyang istikharah, baru nampak, baru dia tulis kitab dia ni. Bukan macam kita ni. Ikut dan kita tulis, ada yang ruduk kah, tak ada yang ruduk, tulis. Inilah ketika masukku daripada masalah keadaan minta tolong aku dengan Allah, dan aku berpegang daripada limpah pertolongan Nabi yang sebaik-baik makhluk yang Tuhanku perkenankan olehmu akan akan kupohon itu. Jadi dia minta kepada musta'inan billah, berminta tolong pada Allah, dan bergantung min faidi khairil bariyat, dengan karunia limpahan daripada Rasulullah SAW yang sebaik-baik manusia. Jadi hasil daripada Nabi kita, dia dapat ilmu banyak. Amin ya rabbal alamin. Habis tajuk muqaddimah. Kita sekarang masuk dalam tajuk yang memang kandungan yang ada, kita ambil pengajaran insya-Allah. Bab fadli ta'awudzi billah. Ini kelebihan kita baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Apa kelebihannya bila kita baca isti'adzah? Dalam sembahyang kita baca, waktu kita atau sebelum kita mula sembahyang, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, nas malikin nas ilahin nas. Apa kelebihan isti'adzah ni sebelum kita tidur dan sebagainya? Ini suatu bab menyatakan kelebihan minta berlindung dengan nama Allah. A'udzubillah,
Bab ta'awuz, aku berlindung dengan nama Allah daripada syaitan ar-rajim yang dilaknat. Cerita, maksudnya dia datangkan kita dari hadis Nabi. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'awwadhu billah min jahdil bala wa darkis syiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ini jadi doa dalam solat Nabi kita. Allahumma inni a'udzubillah min jahdil bala wa darkis syiqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Berlindung kamu, kata Nabi, ta'awwadhu, berlindunglah kamu dengan Allah daripada kepayahan bala, kesusahan, ujian yang Allah timpa kepada kita. Apa saja jenis bala, minta kepada Allah. Kesusahan, hutang kah dan sebagainya, sebagaimana berlaku zaman Nabi kita. Para sahabat duduk dalam masjid, saya lupa nama sahabat tu, duduk, aku nampak kamu macam orang susah saja, kata Nabi. Ya bala ya Rasulullah, benar, aku ni sedang dililit oleh hutang, sedang banyak hutangku. Inginkah kamu aku ajarkan kamu untuk menyelesaikan hutang kamu? Oh ingin. Nabi ajar, Allahumma inni a'udzubika min apa tu? Selalu kita baca, Allahumma inni a'udzu minal hammi wal hazan wa a'udzu minal ajzi wal kasal wa a'udzu minal jubni wal bukh wa na'udzu bika min jubni wal bukh ya Allah. Yang penting itulah, bila tak sembahyang lupa. Jadi ini dia baca. Akhirnya sahabat itu maknanya minta berlindung kepada Allah, jangan sampai dililit dengan hutang dan sebagainya. Beberapa masa lepas tu dibaca oleh sahabat ni, dia sendiri mengaku, selepas aku baca yang diajar oleh Nabi tadi, aku terlepas dari hutang, bahkan bertambah lagi rezekiku. Ini contoh kepada kita tentang minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berlindung daripada kepayahan dan daripada pangkat di bawah celaka. Darkis syiqa. Jangan ada kedudukan yang boleh mencelakakan kita. Walaupun kita minta kedudukan, minta yang baik, minta yang memberi keberkatan kepada kita. Jangan yang membinasakan kita. Juga minta daripada musuh-musuh, syamatil a'da, kebencian musuh-musuh, kejahatan daripada musuh-musuh, dan kesukaan seteru. Sebab yang nama manusia ini, bila kita ditimpa sesuatu, orang suka ditengok kita timpa dengan sesuatu. Bila kita dapat nikmat, orang kadang-kadang tak suka. Maka itu yang kita minta berlindung daripada Allah dengan doa ini. Ta'awwadhu billah min jahdil bala wa darqis syiqa wa su'il qada. Dan keburukan daripada atau kejahatan daripada keputusan. Qada maknanya keputusan lah, dan Allah wa syamatatil a'da, dan begitu juga maki hamun, ketidakkesukaan musuh. Kita tak mau agar bila kita tengok kawan dapat nikmat, kita doakan. Bila dia susah, maka kita juga doakan. Itu makna kalimat tadi. Dan hukumnya disuruh akan kita berlindung dengan Allah dari segala kejahatannya, yaitu merendahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan disuruh kita memukul akan pintu peliharaan Allah akan kita. Artinya memukul, bukan pukul orang. Pukul tengah malam, bangkit tengah malam berdoa tahajud, tu maknanya pukul pintu Allah tu. Bukan maknanya pukul orang, no. Memukul akan waktu peliharaan Allah, maksudnya waktu-waktu yang senantiasa Allah buka pintu rahmatnya. Maka bangkit saat itu, disitulah kita minta kepada Allah Ta'ala. Minta berlindung tadi. Maka bahwasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan kita minta berlindung daripadanya beberapa anbiya Allah dengan Allah. Para nabi-nabi semua di mana dia minta perlindungan kepada Allah. Dan beberapa awliya Allah, wali-wali dia, kekasih-kekasih dia, dan menyuruh ia akan kita juga dengan demikian itu. Seperti Nabi Nuh, minta berlindung
Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala, inni a'udzubika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, bahwasanya aku berlindung dengan Dikau ya Allah, bahwa aku pohonkan daku akan barang yang tiada bagiku dengan dia pengetahuan. Minta berlindung, jangan sampai kita bercakap dengan tanpa ada ilmu. Maksud dia, benda yang kita tidak tahu jangan kita cakap. Benda yang kita tahu memang harus kita cakap. Kalau benda yang berhubungan hukum hakam, tapi bila tak tahu, tak payah kita bercakap. Itu yang sampai Nabi Nuh sendiri, aku berlindung dengan nama-Mu ya Allah, yang mana yang aku minta kepadamu sesuatu yang tidak ada ilmu bagiku. Kenapa dia cakap macam ni? Di saat anaknya diseru naik oleh Nabi Nuh ke sampannya, anak dia tak mau, terus dia, tapi dia berdoa juga. Maka Allah kata, itu bukan urusanmu wahai Nuh, itu urusan aku. Jadi jangan minta sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu dalam bab itu. Artinya ingin selamatkan anaknya, ya Allah anak itu selamatkan, sedangkan dia tak tahu bagaimana keadaan anak dia, baikkah tak baik. Itu Allah larang dia, jangan minta sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu dalam bab itu. Itu maksud kalimat tadi ni. Itu di antaranya para Nabi pun minta berlindung. Kita lagi sangat-sangat berhajat minta berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada segala apa yang ada di atas muka bumi yang tidak baik, maksud dia. Maka memberi Allah Ta'ala akan dia dua persalinan. Pertama, sejahtera daripada topan. Itu dengan doanya, maka Allah beri dia selamat daripada banjir dunia ni, dan berkat bagi segala anak buahnya dijadikan anbiya. Daripada yang seperti yang tersebut di dalam firman Allah, ya Nuh ihbita bisalamin minna wa barakatin. Hai Nuh, turun olehmu dari bahtera ini. Artinya dari kapal yang dibuat tu waktu banjir dunia ni, suruh turun dengan sejahtera daripada kami dan berkat, selamat maknanya. Dan Nabi Musa dalam firman Allah, dia juga berlindung, a'udzu billahi an akuna minal jahilin, maka aku berlindung dengan Allah bahwa aku daripada orang yang jahil. Bagaimana dia jadi orang jahil? Di saat dia membunuh suku bangsa Qibti, sukunya Fir'aun yang ada di Mesir. Akhirnya kedua kalinya, selepas terbunuh tu, dia jumpa lagi bergaduh antara suku Qibti ini dengan suku Bani Israel. Nabi Isa naik dah tangan dia, nak pukul lagi. Maka diperingat oleh suku Fir'aun itu, kerja kamu nak bunuh orang saja kan? Maka dia pun akhirnya, a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Ya Allah, aku berlindung, jangan aku ni daripada kalangan orang yang jahil, kata Nabi Musa. Maka aku berlindung dengan Allah bahwa aku daripada orang yang jahil. Maka diberikan dia dua hajat, iaitu dihidupkan amil, dan menyatakan orang yang membunuh akan dia, dan membukakan daripada kekeruhan kaumnya. Artinya Nabi Allah Musa alaihissalam selepas dia minta, maka Allah beri dia apa yang sudah terbunuh itu, terlepaslah maknanya masa itu. Salah tu sebab dia pergi ke Madian untuk berlindung daripada kejaran Fir'aun pada masa itu. Dan dia pun juga terselamat daripada ditangkap, mau dibunuh oleh Fir'aun. Dan Nabi Yusuf juga berlindung, ma'adzallah, dari semua yang jahat, maksud dia. Jadi Nabi Yusuf bila waktu dia Zulaiha tarik baju Nabi Yusuf, Nabi Yusuf kata, ma'adzallah, aku berlindung dengan nama Allah. Jadi saat kejahatan datang, kita minta kepada Allah. Allah boleh pelihara segalanya.
Kalau kita bayangkan Nabi Yusuf dengan Zulaikha, pintu kunci dah. Dia 2 orang saja. Dia muda, tampan, Nabi, tapi kan dipelihara oleh Allah. Tapi begitu juga pengajaran kita boleh ambil. Bila perempuan tu tarik dia, tu ma'adallah, aku bernama Allah, selamat dia. Tuhan jaga, pelihara dia. Tu. Ini di antara pengajaran. Bila kita minta kepada Allah dan tidak ikut nafsu kita, insya-Allah selamat. Tapi kalau tak minta berlindung kepada Allah, berarti kita ikut nafsu. Maka jangan. Itu namanya bertuhankan nafsu, bukan bertuhankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pengajaran kita boleh ambil. Begitu juga di antaranya, tatkala menyeru akan dia Zulaikha kepada dirinya, artinya suruh dia buat yang tidak baiklah, maka memberi Allah kelepasan dari kejahatan itu. Boleh lepas dia. Dan pahsyat kekejian tadi. Dan Siti Maryam juga berlindung, inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya. Memanglah kitab kita ni dia tak ada baris, no? Tu tak ada baris dia. Sebab itu kitab ni kalau dia buat oleh orang lah ni mungkin tebal, tak tahu nak kata lah. Kalau dibuat macam sekarang ni kitab yang ditahqiq itu ada boboh baris lagi apa namanya, boboh ayat surat apa. Jadi tak ada lagi tahqiq kitab ni. Mahasiswa-mahasiswa kita yang kecil-kecil banyak ditahqiq sekarang. Tapi yang kitab yang besar ni belum ada lagi. Sebab menghajatkan kepada waktu yang lama. Jadi apa kata Siti Maryam? Siti Maryam di saat dia suka menyendiri, maka dia bila menyendiri, maka datang malaikat dikirim oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikira malaikat yang datang ini orang jahat. Dikira orang jahat. Itu yang dia kata, inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba liki gulaman zakiyah. Aku ni bukan jahat, kata malaikat tu. Sebab malaikat ni menampakkan dirinya sama seperti orang. Dia tak nampakkannya macam malaikat yang sungguh-sungguh besar tu. Tu. Nabi kita saja 2 kali saja boleh jumpa dengan malaikat Jibril yang aslinya. Yang lain itu bentuk manusia. Malaikat Jibril dibuat dirinya. Hanya 2 kali saja Nabi. Waktu Nabi kita di Gua Hira dan balik ke rumah dia dalam keadaan ketakutan, tengok atas, tahu tu malaikat Jibril antara langit dengan bumi, lari balik, gemetak. Tu yang disuruh Sayyidatina Khadijah, dassiruni, selimuti aku, selimuti. Wah, bukan musim sejuk, bukan musim sejuk masa itu, tapi ketakutan, kedinginan dia. Tengok Jibril tu asli dia. Begitu juga waktu Nabi kita pergi Isra yang kedua kali, tengok aslinya Jibril. Yang lain itu sekian kali jumpa dengan Rasulullah, Jibril bawa wahyu, ada dalam bentuk manusia. Dia boleh serupakan dia dengan manusia. Jadi Siti Maryam macam tu jugalah. Jangan-jangan aku ni pun orang jahat. Buat apa berlindung dengan Allah? Aku ni datang pesuruh Allah, utusan Allah, nak bagi tahu kamu akan ada anak, akan diberi anak. Kata malaikat, bagaimana aku nak dapat anak? Aku tak pernah disentuh oleh orang, dan aku ni bukan orang jahat. Kata Siti Maryam, itulah kehendak Allah, nak jadikan anak kamu itu akan menjadi petunjuk-petunjuk kepada manusia kaum Bani Israel ini. Barulah dia tenang. Siti Maryam. Itu sebabnya dia kata, inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya. Aku bahawa berlindung dengan Tuhan yang bersifat Rahman daripada kamu. Jika ada engkau orang yang takut, maka diberikan dia anak, yaitu Nabi Isa, yang mengangkatkan tuhmah daripadanya dengan berkata ia anak itu. Selepas bila dapat anak, setelah itu mengandung Nabi bila ditiup oleh Allah dalam perutnya Siti Maryam ke dalam rahimnya, maka dia mengandung, fahamalathu fantabadathu minkum. Akhirnya dia pun pergilah nak beranak. Ni kat mana nak beranak? Kalau beranak kat situ, kat
bumi Palestin tu orang tak nampak tengok lah. Hanya jauh dia keluar. Maka dia duduk di bawah pokok korma. Dia duduk di situ waktu dia nak beranak, mengata lapak dan sebagainya. Waktu beranak tu dia seorang-seorang. Dia kata seakan-akan aku bebek mati daripada rasa ni, kesakitan ni. Maka disuruh dia gerakkan pokok itu, nanti buah kurma akan jatuh di atas kamu. Maka digerakkan dengan kakinya, kuasa Allah, kaki perempuan, sedangkan pokok kurma besar, takkan boleh digerakkan terus gugur. Kuasa Allah nak bagi kepada Siti Maryam. Sebab itu ada mengatakan Siti Maryam tu Nabi, tapi jumhur ulama dia bukan Nabi. Tapi ada tu pendapat ulama mengatakan dia Nabi. Tu. Tapi dia wali Allah Subhanahu wa taala, Siti Maryam. Maka baru dia makan tu. Lepas tu balik bawa anak ni pula balik ke kampung dia pula. Orang Bani Israel tengok, anak dari mana ni? Sedangkan mengikut pengetahuan kami, pak kamu, ayah kamu, kami kenal orang soleh. Bagaimana kau bawa anak ni? Tu. Maka dia tak boleh cakap. Ditunjuk anak ni oleh Siti Maryam. Nabi Isa yang baru keluar berapa hari tunjuk. Cakap dengan ni lah. Bagaimana aku nak cakap budak, kata orang mereka itu. Disitulah Allah bagi cakap Nabi Isa. Ini apa namanya dalam kitab kita ni? Inni abdullahi ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Sesungguhnya aku ni hamba Allah yang diberi oleh Allah akan kitab, kata Nabi Isa jawab. Budak lagi. Secara akal mustahil lah boleh cakap, tapi itu di antara anak-anak yang boleh cakap. Masih berapa hari dia lahir boleh cakap. Di antaranya saksi Nabi Yusuf, bahawa dia tidak melakukan apa-apa dengan Zulaikha. Juga ada budak yang baru lahir cakap, saksi. Begitu juga Juraij, yang dikatakan ahli ibadat yang terkenal, sembahyang ibadat, dituduh bahawa dialah yang yang membuntingkan seorang perempuan. Tahu-tahu budak yang lahir perempuan tu cakap, yang mengandungi aku ni penggembala kambing, bukanlah Juraij. Itu di antara benda-benda minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di antaranya Nabi kita sendiri berlindung dengan nama Allah dalam Quran, wa qul inni a'udzubika min hamazatis syayatin. Dan itu yang kita gunakan bila kita sembahyang, minta berlindung daripada syaitan, min hamazatis syayatin. Ini ayat Al-Quran. Dan kata olehmu ya Muhammad, aku berlindung dengan dikau daripada daripada segala pencoboran syaitan. Maksudnya daripada segala tipu daya syaitan. Hingga akhir ayat. Maka diislamkan syaitannya, maka mengikut ia akan suruh Tuhannya. Artinya apa? Nabi-nabi saja pun ada syaitan. Sebab itu Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, baginda ada syaitan juga kah? Ada. Tapi syaitanku itu Islam. Artinya tunduk, dia tak boleh kacau aku, dia tak boleh menipu daya aku. Begitulah juga para nabi-nabi yang lain. Dan tatkala tatkala dilontarkan Khalilullah di dalam api, bersabda ia, a'udzu minha billahi alladhi khalaqani. Nabi Ibrahim waktu dilempar dalam api itu, maka datang Jibril mendapatkan dia pada Hawa dan berkata, pada Hawa bawa angin lah, dan berkata, ya adakah bagimu daripada hajat? Jadi datang malaikat Jibril jumpa Nabi Ibrahim. Kamu ingin nak aku tolong kamu? Kata Jibril sama dia. Maka Nabi Ibrahim jawab, Khalilullah, adapun kepadamu tiada aku berhajat. Maka dijadikan Allah atasnya apa? Ayat bardan wa salaman ala Ibrahim. Sewaktu dicampakkan dia
disitulah Allah mengatakan, qulna ya nar, kata Allah, kami katakan, hai api, jadilah api menjadi sejuk, tetapi sejuk yang bukan membekukan Nabi Ibrahim, tapi dia menyelamatkan Nabi Allah Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. yakni sejak yang sejuk, yang selamat ia di dalamnya. Itu makna daripada para nabi-nabi dan rasul pun juga minta berlindung dengan isti'adah yang kita sebutkan tadi, sehingga ada di dalam Al-Quran disebut oleh Allah Ta'ala, bahkan dalam hadis-hadis Nabi banyak tempat kita perlu berlindung, ada 25 jenis macam, dan insyaAllah akan kita bincang nanti selepas raya, insyaAllah, selepas puasa, panjang umur, sihat walafiat semua para jamaah insyaAllah. Stakatulah kita baca pada malam yang mulia ini, mudah-mudahan sebagai muqaddimah daripada kitab Syekh Daud kita. Mudah-mudahan ada barakah kepada kita semua dan boleh beramal dengan ilmu tersebut. Selamat dunia akhirat kita insya-Allah. Wallahu a'lam. Baik, mari sama-sama kita baca Fatihah kepada semua keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Mudah-mudahan mereka di dalam kubur diserami rahmat oleh Allah, dilapangkan kubur, diampun kesilapan kesalahannya. Tak tempat yang mulia, berkat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kedua, Fatihah selaku doa untuk kita semua yang hadir, anak-anak kita, cucu cicit yang mengaji, yang belajar, kita doakan mudah-mudahan mendapat kejayaan dalam pembelajarannya, kejayaan amal ibadah ke dunia akhirat. Yang bekerja semoga berjaya dalam kerjanya, kekal dengan iman dan Islamnya. Juga keluarga kita mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur, kekal dengan iman dan Islamnya. Dan kepada kita mudah-mudahan Allah turun memberikan kesehatan sampailah kita berjumpa bulan Ramadan. Bulan Ramadan akan datang, semoga kita boleh menunaikan ibadah dengan sempurna sehingga mendapatlah kita menjadi orang yang muttaqin pada sisi Allah SWT dengan berkat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir saya pribadi mengucapkan selamat berpuasa Ramadan dan juga mengucapkan terima kasih banyak atas sumbangan tuan-tuan dan puan-puan kepada beli wakaf untuk masjid saya yang ada di Lombok, dan insyaAllah saya akan hantar duit para jamaah pada 29 insyaAllah. Saya balik sana untuk menyerahkannya kepada panitia yang ada di sana. Semoga amal-amal jariah tuan-tuan dan puan-puan dibalas oleh Allah Ta'ala dunia dan akhirat insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amaka wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi zidna warzuqna fahma. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'atin mustajabu laha. Allahumma jal jama'ana hadha jama'an mubarakan marhuma wa tafarraqana min ba'd farqan mubarakan hasan ma'suma. Rabbana zalamna anfusana illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.